Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-akini neɣ ɣer tedwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, akken nwulef ɣef 9 d asawen, akken ad d-nawi kra isallen, ladɣa ɣef wayen icudden ɣer waṭṭan-agi coronavirus, i iqelqen leǧnas, gar-asen ula d nekkni, tamurt-nneɣ, imi d-yelḥeq ar dakini, u diɣenni atan yesseblisi acḥal d yiwen, yewwi ar sbiṭar acḥal d yiwen, iqelleq acḥal d yiwen, u yewwi lerwaḥ diɣenni n wacḥal d yiwen. Ihi ass-agi yeffeɣ-d lbilan ajdid, lbilan n wid yuḍnen di tmurt-nneɣ aṭṭan-agi n coronavirus, yessaweḍ 1468 yemdanen i yelḥeq waṭṭan-akini, yennerna s 45 yemdanen par rapport ar yiḍelli, ɛla ḥsab akken t-id-wwin srabes unṣiben teɣlift n tezmert neɣ le ministère de la Santé. Akken diɣen yennernan wid yewwḍen leɛfu Rebbi di lǧerra n waṭṭan-akini, imi ssawḍen tura akkagi 193 n yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi, wa d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen. Yennerna diɣen i ccifra-kini s 20 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi gar yiḍelli d wass-a, en 24 heures. Ayen yessefraḥen imahat d akken azal 113 yemdanen, neɣ azal n 23 yemdanen zzyada i yeḥlan, yefka-yasen-id Rebbi ccfa, ad d-ifk Rebbi ccfa, ad d-yernu ad d-ifk ccfa i wid yuḍnen merra. Di leḥsabat i d-yeffɣen akkit, ad d-nini kan Blida, lwilaya n Blida mazal-itt d tamezwarut i yenḍerren di lwilayat n tmurt, imi tessaweḍ 474 n yemdanen i yuḍnen aṭṭan-agi n coronavirus. Tetbeɛ-itt-id Lezzayer Tamaneɣt s 238 yemdanen i yuḍnen. Syin akkin d lwilaya n Wehran s 83 yemdanen i yuḍnen. Umbeɛd tetbeɛ-itt-id Bgayet s 62 yemdanen i iḥuz waṭṭan-akini. Tetbeɛ-itt-id Sṭif, 58 yemdanen i yuḍnen. Ar syin akkin tusa-d Tizi Uzzu deg umkan wis setta s 45 yemdanen i yuḍnen aṭṭan-akini. Voilà, d waki kan i nezmer ad d-nini leḥsabat i d-yeffɣen. Ad d-nini kan d akini, di Tizi Uzzu, ayen d-yeffɣen comme résultat ass-akini i tikkelt tamezwarut, yenqes s waṭas, yeffeɣ-d kan yiwen umuḍin confirmé, wakini d yiwet n tmeṭṭut tesɛa 37 iseggasen di leɛmer-is, tɣiwant n Buzgan, neɣ akya, akka t-id-tewwi l'APW du village Bouzguane, dans la commune de Bouzguane, hospitalisé au niveau de l'EPH d'Azazga, akken t-id-tewwi tewriqt n Facebook n l'APW. Voilà, ayakini yessaweḍ le chiffre yuli normalement, ihi, xaṭer les chiffres Tizi Uzzu ussan-akini kul yiwen amek i d-yessufuɣ. Akka am dakini, la page Facebook l'APW teqqar-d belli tura yewweḍ 48 les cas confirmés, tesɛa wwḍen leɛfu Rebbi u rebɛa ḥlan. Rebɛa ḥlan deg mi d-yebda waṭṭan-agi n coronavirus. Donc, ass-akini diɣenni, ayen yessefraḥen i d-nnan srabes-akini, taywant n l'APW, i la page Facebook akini, nnan-d belli i tikkelt tamezwarut di tama n Yiflisen ur d-yeffiɣ ara kra akkagi le cas nniḍen. Akken teẓram, Iflisen d taɣiwant i yettuci mliḥ waṭṭan-akini. D wakini i bɣiɣ, donc, ad t-id-nawi akkagi. Ass-agi, aṭṭan yettnerni i tmura n ddunit, yewweḍ d les chiffres ssexlaɛen s waṭas. Di Lalman, ass-akini, wwḍen azal n 10000 n yemdanen i yuḍnen, rnan-d ass-agi, en 24 heures, rnan-d 1217 n yemdanen. Di Marikan ssawḍen azal 377000 n yemdanen i yuḍnen aṭṭan-agi n coronavirus, wwḍen leɛfu Rebbi 11773 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi. Di ddunit merra, les chiffres i d-tefka l'OMS teqqar-d belli wwḍen azal 1,393,158 i yettuci waṭṭan-agi n coronavirus. Wwḍen, leɛfu Rebbi, ar ass-akini 79,247 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi. D acu kan, ayen i mahat i d-yettarran lwelha tura, ssawḍen azal 301,709 i yeḥlan. I yeḥlan, donc c'est une bonne, quand même, c'est un bon résultat, xas akkenni mazal ur d-yeffiɣ ara ddwa neɣ le vaccin, mazal ur ssawḍen ara ad d-awin ddwa neɣ le vaccin i temsalt-akini. Donc, d wakini i d les chiffres bɣiɣ ad ten-id-awiɣ akkagi. Ma tebɣam ad d-commentim, ad d-tekim yid-neɣ ar ttawil, akka tettwalim dihna, micro ouvert, direct, 0772 13 88 88. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tekim yid-neɣ. Umbeɛd ad nawi akkit kra n leḥwayeǧ icudden ɣer le confinement neɣ, voilà, akman, akka, donc le confinement ɣef 3 tmeddit arma d 7 n ṣṣbeḥ. Ilaq kan ad d-nini teffeɣ-d une note du Premier ministre, Premier ministère, i d-yeqqaren belli win ara ṭṭfen bla ttesriḥ ad yeffeɣ ɣer berra, yewwi-as-id ad ixelleṣ lxeṭṭiyya n 300 ar 600 alef. Di 300 ar 600 alef yezmer ad ixelleṣ, u diɣen yezmer ad d-yesɛeddi lḥebs 3 yyam. 3 yyam, imahat, c'est une garde à vue, ara yezmer ad d-yaf iman-is pendant 3 jours. Umbeɛd diɣen yezmer ma yelḥa s tkeṛṛust, takeṛṛust-is yezmer lḥal, takeṛṛust neɣ la moto, neɣ ça dépend d acu i f-id-yerkeb, yezmer lḥal ad s-t-kksen, ad tt-awin ɣer la fourrière, u teẓram la fourrière, non seulement ad s-ṭṭfen takeṛṛust, mais en plus de ça, ad yettxelliṣ fell-as. Les commerçants diɣenni, les commerçants i ttuqamen, iwumi ḍelben ddewla, tenna-yasen ilaq ad tfetḥem lmaḥellat-nwen parce que tteḥwiǧen-tent yimdanen. Ugin ad fetḥen, widak-nni i le risque ad xellṣen lxeṭṭiyya n 100 alef ar 1 milyun centimes, u diɣenni zemren ad xellṣen lxeṭṭiyya n lḥebs akya gar cehrayen ɣer 6 chur, neɣ yiwet lxeṭṭiyya gar-asent, ça dépend dinna d le juge ara yeddisidin. Donc, ad nemsefham mliḥ. Waki nebɣa ad t-id-nessefhem, ad t-id-nini belli ha-t-a d acu i iḍerrun. D acu i le risque diɣenni, d acu les gens, i le risque n temsalt-akini. Tura ma d isallen akk i icudden ɣer lḥala-yakini i d-yewwi le coronavirus, tamezwarut ad d-nini kan nekkni d akini di temdint n Tizi Uzzu akken d-walaɣ lḥala di ṣṣebḥit ɣef lewhi n 10, 11, ufiɣ-d tteffɣen aṭas n yemdanen i tteffɣen, qeṭṭun-d ɛla kulli ḥal. Llan wid ttɣiman i tqerniyin, d imeddukal, ttemlilen-d ar din heddren. Lweqt ideg normalement le confinement ilaq xas ur yeṭṭif ara, ur yeṭṭif ara, yeɛni, mačči, c'est pas interdit, mais axir yiwen ad yekcem s axxam, ad yuqem, ad iḥader iman-is. Donc, ufiɣ-d aṭas imekwan ttemlilen d tirebbuyaɛ, xas ur ttemyaqraben ara akkagi, ad qqimen ad ttqeṣṣiren. Lweqt ideg les commerces i d-nwala fetḥen, nufa-d les boucheries, nufa-d donc igezzaren, nufa-d wid tiḥuna n lmakla, l'alimentation générale, les supérettes, nufa-d, amek i s-qqaren, les pharmacies, Acu nniḍen, nufa-d rrif n ssuq wid iznuzuyen lxeḍra, iznuzuyen akkagi, xas ama deg ubrid, ama daxel lmarché couvert. Voilà la ville de Tizi Ouzou, bien sûr, les établissements i ixeddmen, il y a les établissements bancaires i ixeddmen, tella la poste, l'agence commerciale n tilifun tfettaḥ, la poste tura txeddem ɣef 8 ama d 12 kan. Donc, voilà, grosso modo, anwi ixeddmen, le reste, imdanen akkit ttɣiman deg yexxamen-nsen, c'est une bonne chose, c'est un signe ici, zemren ṭṭayfa ad qarɛen aṭṭan-akini. Voilà, ad d-iniɣ kan imi d-nuder kra les commerces, yeffeɣ-d iḍelli, partagiɣ-d yiwen l'opinion-ines, yenna-yak wteɣ ddewra ar tama d tayeḍ, yenna-d ufiɣ une supérette dakini di Tizi Uzzu, tewwi-d, texdem tilufa d'une façon bien organisée i les clients-ines, puisque wid d-ittruḥun ɣur-s, tettak-asen ligat, ligat neɣ les gants, taqbaylit, twalam amek taqbaylit, zik ttkabilizin-tt. Donc, ttaken-asen ligat jetables, des gants jetables, i clients-nsen, u diɣenni, imi ara kecmen daxel, ttafen, kecmen d tirebbuyaɛ d timecṭaḥ, u syin akkin, en plus de ça, ttaken-asen, imi ara daxel, organizin-ten, ur ilaq ara ad tqerrbeḍ, wa ad yettqerrib ar wa, ur ilaq ara. Imi ara d-ffɣen diɣenni, ttafen-d aman, xedmen-as l'eau de javel, ma bɣan ad ssirden ifassen-nsen, ad uqmen, donc xedmen lḥaǧa akken i tlaq, ilaq ad tt-xedmen akkenni les supérettes nniḍen, anda yella littseɛ, ilaq ad xedmen akkenni. Ad nernu kan diɣenni, dɣa, ɣef wayakini, aṭas les commerces, y compris l'alimentation générale, yellan les pharmacies, par exemple, znuzuyen-d ayen i ttruḥun imdanen ad t-id-aɣen ar ubrid. Ɣelqen-d pratiquement ayennat, alors que llan kra sɛan littseɛ, normalement ad kecmen ar daxel, d acu ad xedmen une sécurité, mais dayen, ufan-tt-id akkagi, xeddmen-tt akk akkagi. Xeddmen-tt akk akkagi, ssufuɣen-d ɣer les clients, ttaǧǧan-ten ɣer berra. Ad d-xedmen, ad d-ɣelqen pratiquement tawwurt, ad d-ruḥen, d acu i tuḥwaǧeḍ a monsieur, ad iruḥ ad yekcem avec akkit, xedmen une précaution parce que nutni xeddmen d waṭas n lɛibad, ur teẓriḍ aniwa, yezmer ḥal yiwen yesɛa aṭṭan neɣ kac ḥaǧa, yezmer ad d-yawi lehlak-akini. Acu nniḍen i bɣiɣ ad d-rnuɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ belli iḍelli, tlata neɣ rebɛa iselwayen n tɣiwanin, des présidents d'APC, rzan-d lwali, mlalen-t, lwali n Tizi Uzzu, Mass Muḥemmed Ǧemɛa, anda i d-beggnen aqelleq-nsen zdat lqella n ssmid, donc i tɣiwanin, u ṭelben ad tefru temsalt-akini, lɣaci, les citoyens, uḥwaǧen ssmid, lmuhim, nnan-as, ɛebbren-as, fkan-as aqelleq-nsen, beggnen-t-id ɣef wayakini. Lwali di tama-s yumer anemhal n ttjara, le commerce, bac akken ad xedmen un programme en collaboration avec les APC, bac ad ssiwḍen ssmid-agi kul tama n lwilaya n Tizi Uzzu. Acu diɣen i d-yerran lwelha ass iḍelli d wass-a, aṭas n tudrin neɣ tuddar, tudrin, tuddar, nniɣ-t-id iḍelli, ad t-id-ɛiwdeɣ, llan wanda qqaren taddart tudrin, yella wanda qqaren taddart tuddar. Donc, llant kra n yeɣriben berra, snulfan-d des cagnottes, des cagnottes, lmeɛna-s d asenduq, d asenduq sur internet, anda d-jemmɛen idrimen bac ad ɛiwnen wid yellan ur sɛan ara lmedxul dakini di tmurt, neɣ imi ḥebsen lxedma, donc ulac ansi ara d-awin ameṣruf-nsen, llan wid ixeddmen s wass, ixeddmen, c'est des journaliers, donc uḥwaǧen lemɛawna. Xedmen les cagnottes akini, d les cagnottes i d-yettawin, i d-yessekcamen kra n yedrimen quand même, zemren ad ɛiwnen atmaten-nsen dakini di Tizi Wezzu. Di tmurt n Leqbayel akk, yeɛni di tudrin n tmurt n Leqbayel, zemren ad tt-id-krin, yeshel ad tt-id-krin, umbeɛd kul yiwen anda ma yella, wa d-yefk 20 euros, wa 30 euros, wa 20 dollars, wa akka, ad d-skecmen yedrimen ar dinna, ad d-ɛiwnen lɣir-nsen ar dakini, c'est très important akini, d lɛali-yasent, axaṭer mazal ur d-iban ara d acu les conséquences n waṭṭan akini ɣef yimdanen ar zdat. Wid yesɛan lmedxul, sɛan une rente, sɛan une retraite, neɣ sɛan les commerces, jemɛen idrimen, uqmen, widak-nni, ça va. Mais wid ixeddmen, xeddmen deg wass, s wass, deg wass ar wass, i d-ssekcamen ciṭuḥ i s ara ɛicen, widak-nni teḥbes lxedma. Aṭas imekwan anda teḥbes lxedma, ur sɛan ara lxedma, ansi ara d-yawi aɣrum-is. D wakini, surtout wid yettawin imdanen, yessawaḍen, comme, donc, les fourgons taxi, d wiyaḍ nniḍen, ussan akini ulac lmedxul, donc c'est un vrai problème. F ayakini, d lɛali ad xedmen les cagnottes akini berra u dakini, tudrin ilaq ad xedmen les cagnottes spécialement i wayakini, mačči d tina umi kkes taddart, ilaq ad cotiziḍ ad d-tuqmeḍ. Xaṭi, tinna weḥd-s. Tinna weḥd-s, taki d lemɛawna i wid ur yesɛan ara lmedxul, i wid yeḥbes lmedxul-nsen, d lɛali ad xedmen ayakini. Donc, il vaut mieux, amek i s-qqaren, ad ḥerken, akka ḥerken, nwala-d At Musa Waɛmar, nwala-d taddart Ibekkaren, nwala-d yiwet, amek i s-qqaren, rju-d ur d-ssawal ara, mazal ur d-ssawal ara, ma yehda-k Rebbi, anwa i d-yessawalen akkagi, ǧǧa ar d nfak akkit la situation, umbeɛd ad d-ssiwleɣ. Donc, nniɣ-awen, voilà, takini diɣen, c'est l'une des initiatives i d-yeffɣen akkagi, d lɛali-tt. Ass-akini, dakini, di Tizi Wezzu, llan leǧwameɛ, sɛeddayen ciṭuḥ n Leqran, aṭas n wid i iṭelben, surtout i tmura, tmurt n Lezzayer akk en général, llan wid iṭelben, nnan-as, nuḥwaǧ ad nsel au moins Leqran, ad t-id-sɛeddin akkagi, sɛeddayen-t-id di les haut-parleurs, dagi Tizi Wezzu, sɛeddayen-d Leqran di leǧwameɛ, akka, ama tameddit, ama ar ṭṭhur, sɛeddayen-d ciṭuḥ Leqran, voilà, wid imẓillan, akken teẓram, ulac wi yettẓallan, mačči ulac wi yettẓallan, ttẓallan yimdanen deg uxxamen-nsen. Ad d-nernu kan une dernière information, balak, ass-akini yeffeɣ-d belli timsulta akked les contrôleurs, tenmehalt le commerce, ufan-d, ils ont saisi, jebden-d, neɣ amek ara s-nsemmi la saisie, 71 iqenṭaren n weksum acebḥan, ma nezmer ad nsemmi, n weksum tyuzaḍ ixesren, tteddun ad t-zzenzen, alors que yexṣer. Donc, il a été saisi di la Nouvelle Ville, dakini, di temdint n Tizi Uzzu. Donc, timsulta neɣ srabes la sûreté, yettabaɛen la police de wilaya, akked la direction de commerce, saisine-d 71 iqenṭaren n weksum impropre à la consommation. Voilà, d wakini i d lexbarat i wen-id-uqmeɣ, i wen-id ttxayreɣ sya u sya. Tura tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Anwa i d-issawlen uqbel tura? Asawaḍ ɣur-k, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, aql-aɣ dakini srid seg Tizi Wezzu. Akka tettwalim, voilà, ad fetḥeɣ le micro. Le micro est ouvert. Anwa i d-issawlen uqbel? D acu kan win i d-issawlen, ilaq ad d-issiwel s l'appel vidéo. Akken nexdem tura, menɣir wid nessen, on les a identifiés, nwulef-iten, nxeddem yid-sen akkit. Wiyiḍ, ilaq ad d-ssiwlen, donc, s ttawil vidéo bac ad d-ikkin yid-neɣ. Voilà, Maǧid. Azul a Maǧid. Wellah, ça va, lḥemdullah. I kečči a Maǧid, amek i tettiliḍ? En forme akkit? Ça va, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ f lweqt, yernu atan, je suis content mi d-tuɣaleḍ gma-tneɣ. Acḥal akka yeǧǧa abandonné-aɣ. Aniwa? Aniwa? Donc, ad d-isawel akka cwiya. Aniwa, aniwa? Naṣer, Naṣer, ameddakel Naṣer. Naṣer, d ṣṣeḥ, ih, acḥal ayakini ur d-iban ara, ur neẓra ara acuɣef. Mi walaɣ yexdem-d, yekcem-d deg winat, yekcem-d, amek i s-qqaren, raju-d kan ad d-regleɣ la vidéo yakini. Nniɣ-ak walaɣ-t yekcem-d le chat en direct-nni. Donc, normalement, ata daki, ma yebɣa ad d-yawi awal, neɣ mreḥba yes. J'en suis sûr ad d-isawel, yernu jamais ad d-isawel. Am Takfarinas, Azwaw, arrac neɣ ad d-isawel akken, quand même, tawacult. Oui, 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 d ṣṣeḥ. Oui, ilaq ad d-sawalen, parce que moi, ma yejjem weḥd-i, bon, xedmeɣ kan 3, 4 minutes lexbarat, mbeɛd ad wen-iniɣ bqa ɛla xir, c'est tout, hein. Mulac, bien sûr. Non, maɛlic tura, bah, nekkini ttawiɣ-d l'information, akka. Mais les commentaires ar ɣur-wen. Ilaq ad d-tawim kunwi. Ilaq ad réagim. Je vous offre l'occasion ad réagim par rapport à l'actualité, akkit amek i tettwalim. Voilà. Hadi hiya. Amek dinna, amek lḥala dinna, a Maǧid, i Fransa? Muḥend, ẓen xaṭi. Asma d facture poubelle yemmuten, yerḥem Rebbi. Allah, parce que ass-agi hḍeṛ cwiṭ le Premier ministre et l'Assemblée nationale, donc il en pose la question au député. Yenna-yas, ça va durer. C'est-à-dire le confinement, je pense que ça va durer. Ça va durer. Yenna-yak parce que on est dans une période très grave. Iger d wass-agi, mmuten 607 personnes. Donc, il a des 10 328. Acḥal, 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 acḥal? 10 328. Yessawḍen, uḍnen, wid yettuḍnen i yuḍnen. Lmut, lmut, les décès. Ah oui, hein, i Fransa. Wallah, wallah, hada xaṭi. Wali, en 24 heures, deg wass-agi, 607 i yemmuten. Donc, il y a un total n wigad akk yemmuten, 10 328. Voilà. Ah, après, c'est-à-dire 7091 et les hôpitaux, oui. 3237 et les EHPAD. Oui, oui. Agad llan en réanimation, llan 7131. Oui. 59 cas graves, donc il y a un total de 718. Hospitalisés, 30 000 personnes. 19 337, wagi d yeḥya. Wagi, ça veut dire, s umata article. Et maintenant, c'est moi, mliḥ, mliḥ. Après, nruḥ l'Île-de-France, l'Île-de-France a 2355 wagi d yemmuten, ça a 248 cas. I d-yernan gar sigi à sbiṭar, hospitalisés, donc, il y a un total de 11 762, oui. 2537 en réanimation. Donc, hada le total de morts de confirmé à 100%, Ini, a Majid, a Majid, wid yeḥlan, acḥal n wid yeḥlan? Wid yeḥlan, a Dda Muḥend, 19 337. Acḥal? 19 337. Eh ben, ça va. Ha-ten wid yeḥlan. 19 337. Wid yeḥlan. Eh ben, lḥemdullah. Mais quand même, 10 328, yeɛni, wigi, a Dda Muḥend, à partir du 1er mars à ce jour, hein. Ah oui, hein? Ah, ils ont constaté ça à partir du 1er mars à ce jour, 10 328. Voilà. Bah oui. Après, lkeffa tameqqrant dagi, c'est-à-dire, la Seine-Saint-Denis, le département 93, wagi ittuci mliḥ. Kan d l'estimation, 63%, c'est-à-dire, lmeytin-agi, en Seine-Saint-Denis. Bah oui. Dagi, ça veut dire, mliḥ, mliḥ. Oui. Donc, voilà. A Majid, a Majid, a Majid, ilaq ad tqerrbeḍ cwiya ɣer umikru parce que ur k-nsell ara mliḥ, ha? Ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik bien. Ila, ṣṣut-ik, tiswiɛin ur nɛeqqleɣ ara les chiffres amek i ten-id-ttakeḍ, wallah ma ɛeqleɣ-ten-in mliḥ. Voilà. Akken, c'est mieux, c'est mieux. Siẓ cwiya. Siẓ cwiya ar umikru. Voilà. Akken i tura selleɣ-ak-in ṣṣut, ça va. Kemmel, kemmel awal-ik akken, ça va, ça va. Alors, nniɣ-ak, 63% n wigad yemmuten, département Seine-Saint-Denis, département 93. Oui, oui. Parce que c'est un département fort, yesɛa kra n lɣaci, i lɣaci xellun respecter le confinement-agi, parce que comme c'est des étrangers dagi, ça fait, ur respecten ara à 100%. Oui, oui. Après, yella département nniḍen, le département Haute-de-Marne, yesɛa 54%, Val-d'Oise, 57%. Mais la Seine-Saint-Denis, c'est 63%. Yesɛa beaucoup de morts. Oui, oui. Donc, à partir du 1er mars, à partir du 1er mars à ce jour. Oui, oui. Ini, awi-yaɣ-id ciṭuḥ, a Majid, au-delà des chiffres, nekkni, c'est pas les chiffres, c'est vrai, ssexlaɛen, ttuqamen, nuḥwaǧ kac ḥaǧa, ayen yeɛnan adawi. Est-ce que ça va? Est-ce qu'il y a une prise en charge dinna d lɛali-tt? D acu iɣeblan i sɛan dinna i Fransa? A Dda Muḥend, ẓer neɣ xaṭi, la prise en charge telha, mais c'est-à-dire, iɣeblan i sɛan di sbiṭar, c'est que ur zmiren ara parce que chargé, xilla i yellan. Donc, ulac place, yerna même le matériel, am tikwmamin, xilla ccɣel i ixuṣṣen. Donc, le gouvernement, c'est quand même commandé bac ad d-nawi, donc, fkan, llan le matériel yettwafen, et ça fait donc, tagi i d tamsalt, ça veut dire, d acu i yeǧǧan, mačči d astehzi, mais nutni xedmen ayen yezmer-nsen. Après, bien sûr, ma yili un manque de moyens et tout ça. Donc, oui, oui. Xilla des moyens des hôpitaux. C'est pour ça que hada d aswir. D'accord. Sinon, imejjayen, kul xeddmen s tezmert-nsen, ṭṭallen les patients et tout ça, mais voilà, c'est comme ça. Oui, absolument. Teffɣeḍ kra ass-akini, teffɣeḍ dinna i Paris, teffɣeḍ, tdewreḍ cwiya. Teffɣeḍ, tdewreḍ cwiya, a Dda Muḥend, llan akka ciṭuḥ lɣaci, mais le problème, au moins, dans le week-end-nni, parce que Paris, c'est quand même les arrondissements, donc, après, atan dagi, là, kini 16e, bon, ça va, mais après, 11, 10e, parce que c'est le département, et c'est les arrondissements. Et ziɣ, finalement, le week-end-agi, xilla lɣaci d-iffɣen, yerna amek xeddmen, tteffɣen xeddmen les jogging. Après, tura, le maire de Paris, à partir uzekka, 10 n ṣṣbeḥ armi 19, interdit akk, c'est-à-dire interdit l'activité sportive. Ulac la jogging, la tazzla. Ah oui, hein? À partir de demain, à 10 armi 19 heures. Voilà. Eh oui. Parce que ccɣel am akken, ccɣel relâché cwiya. Relâché. Mi d-ihder, Le ministre de la Santé, yenna-as, il faut pas ad terwacim akkagi. Donc, c'est pour ça que si le Premier ministre de l'Assemblée nationale, yenna-as, la pandémie. Yenna-as, donc, ça va durer, yernu ad tiwɛer cwiya par rapport à Absolument. Donc, lɣaci akkagi, donc, ilaq ad respectin, ilaq ad walin, a Dda Muḥend, depuis le 1er mars, ar ass-agi n wussan, donc, après 5 semaines, tewweḍ lmut à 10 000 et quelques quand même, c'est un chiffre, c'est beaucoup, ouais. C'est triste, hein. C'est terrible, c'est terrible. 10 000 personnes, 10 000 décès, c'est terrible. Voilà. Bah oui. Donc, ad d-yefk Rebbi ayen yelhan, donc, Inchallah. Le monde entier, Dda Muḥend, ttḥewwisen akk le vaccin, inchallah, ad t-id-afen. Inchallah. Bon, c'est vrai que, inchallah, c'est pour le moment, mais ad d-afen vraiment lḥaǧa yellan efficace, mais inchallah, ad t-id-afen tout de suite. Après, ad nruḥ ad nruḥ, ma d-nruḥ akka, ass-agi, ɣef leqḍayt-agi, yelha ṣṣwab, franchement, hein. Parce que la, Dda Muḥend, am dagi. Ah ouais, respecté ara, ur teɛǧib-as ad ixelleṣ. U qqaren belli le traitement akini, le chloroquine, neɣ amek i s-qqaren, il coûte cher waqila, neɣ xaṭi? Mazal akken ad d-nniɣ, ça coûte cher, neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara. De toute façon, dagi, sɛan un stock, xaṭer hḍeṛ-d ministre, yenna-k sɛan un stock, donc ad kemmlen ad fabrikin kra. Après, nekk, j'ai rien compris, di Marseille, le professeur Didier Raoult, ihḍeṛ-d, yenna-ak c'est efficace, yenna-ak ça a été testé déjà dinna, ur fhim ara, donc après, autorisé ara, bac ad tt-id-rren lɣaci ad tt-xedmen, donc dagi, point d'interrogation, justement, c'est wacu ayɣer ur ẓriɣ. Mais oui. Et les vaccins, wala, le vaccin, mazal ur d-ufan ara i Fransa kac ḥaǧa akkagi? Non, Muḥend, ulac. Ulac, mazal. Aucun vaccin. C'est vrai que, acu qqaren, les pistes i d-ufan, mais ulac acu i d-ufan, yeɛni, des pistes akkagi, xeddmen deg-sent, donc, am les Américains, am les Européens, tout ça, c'est tout le monde qui est mobilisé. Acu qqaren, même, il y a des, c'est-à-dire des laboratoires xeddmen 24 sur 24. Bac amek ad d-afen magi, amkin yella wacu d-ban testint iɣersiwen akka, mais d-fkan vraiment des résultats, yeɛni, ara yessurin à 100% que ad Dda Muḥend, akken i d-yenna, même si ad d-afen vaccin, que il faut compter d'ici la fin de l'année à peu près. Oui, oui. Donc, la seule solution, c'est que bnadem ad iḥader iman-is, c'est tout. D ayen. C'est le confinement. Tagi d ddwa. Absolument. Ah, ddwa, ça veut dire bnadem ad iḥader iman-is, hada. Absolument. Donc, tura lɣaci, tura ma sellen, atna d acu sen-d-yefka le chiffre dagi Fransa, sans compter yenna des moyens n uẓara, en espèce de 5 semaines, 5 semaines, atan tewweḍ à 10 000 et quelques morts, quand même, c'est Oui, oui. Non, nekk nniɣ-as kan, ma zemreɣ ad nehder ɣef temsalt, surtout les sans-papiers, aṭas i iḥeṣlen dinna, c'est des sans-papiers, ur xeddmen, ur sɛin chômage, amek ilaq ad keččini di ṛṛay-ik, comment organiser la solidarité i les sans-papiers akkenni bac ad ten-ɛiwnen yemdanen? En attendant, ben, ma sen-xedmen lekwaɣeḍ, neɣ au moins ad ten-sellken, quand même, hein, ad yili yiwen sans-papier dihna, ur ixeddem au noir, ur ixeddem, ulac medxul, amek ara iɛic? Tura Dda Muḥend, tamsalt-agi ḥqer dinna, tewɛer mliḥ mliḥ, c'est-à-dire, ttɛaca dagi, c'est vrai que quand ur s-nexdim ara, am si tura ad naqal xeddmen cwiya, donc, asmi akka d-nnan magi, donc, uɣalen-d uxxam, c'est pas facile, donc, même celle-agi, justement, Ḥazdek Mulud, il a fait un appel, comme des vidéos, yenna-k ay atmaten, yenna-k ukun s Leqbayel, nesɛa tagmat, nesɛa ṛṛeḥma deg wulawen-nneɣ, yenna-k ilaq ad nexdem cṭaɛ watmaten-agi ttɛicin berra lkaɣeḍ, donc, amra ahat ur sɛin ara acu ad ččen, yenna-k llan wid yettilin même msakit 50 sna di texxamt, donc, c'est un problème. Donc, wigi dagi, c'est vrai que ilaq ad tili daɣen un seul, c'est-à-dire une seule solidarité, bac alma kan nɛawen daɣen cwiya, yenna-k même si ad tekkseḍ fell-as di téléphone déjà, c'est quelque chose. Mais le problème, Dda Muḥend, c'est-à-dire, akka tura ccɣel, Llan wid yesɛan des contacts, llan wid yesɛan des contacts. C'est ça. Et lukan, par exemple, pour on est là, il n'y a pas de problème, ad nexdem ayen umi nezmer. Sinon, après, ça veut dire, il y a combien, donc, 20 députés, congrès, llan les députés au parti, donc, llan wid LPS socialiste, llan wid n la gauche. Bon, proposer le gouvernement, nnan-as, mais d'accord, pourquoi txeddmeḍ amek i txeddmeḍ, parce que bnadem, t'as régularisé les sans-papiers, nnan-as, donc, lxedma ulac, donc, ils ont proposé à l'Assemblée, demander le gouvernement bac ad régulariser au moins pour la période de pandémie. Voilà. Donc, tura, rien n'est officiel, parce que tura, awal yuɣal, donc, ad tesɛu Premier ministre, ad tesɛu l'Assemblée nationale, mais quand même, attends, ils ont proposé. Donc, les députés quand même, nnan-as ilaq ad nxedem quoi, bac ad sɛun les droits-nsen nutni, même si ur xeddmen ara des aides. Xaṭer deg Dda Muḥ, même si ur txeddmeḍ ara, tawiḍ nekkni ta. Oui, oui. Yettouchi le RSA, oui, yettouchi l'AAH, kul yiwen yettouchi. Mais c'est vrai que dinna, nekkini j'ai pensé même, watmaten dinna, Rebbi, ça me touche vraiment, parce que taswiɛt, yeɛni, ilaq justement, ilaq ad nerr tamwala ɣur-sen, justement, ẓriɣ. Ilaq, parce que c'est pas facile, là, c'est pas facile. Lxedma ulac, lekwaɣeḍ ulac, même tufa ɣas ad d-iffeɣ, yetteffeɣ ara. Ayɣer? Parce que ad d-iffeɣ tura, sinon ad ffɣeɣ le contrôle, parce que ǧǧiɣ la sécurité. Donc, le mec demande attestation-nni. Akken ad d-fkeɣ lekwaɣeḍ. Donc, ad s-d-fkeɣ la carte d'identité, ad s-d-fkeɣ la carte séjour, neɣ récépissé. Donc, ur tesɛiḍ ara. Oui, oui. Kan akken ad d-fkeɣ. C'est un vrai problème. C'est vrai que akken akken ṭṭfen akk, umayna ad nxaṭer, wa dans des autres ad nǧen dinna, après, cia tmurt. Tura widak tribunal vidéo, axaṭer, donc, tɛedda ccṛeɛ, donc, le tribunal ḥekmen-as, ad ten-sseḥmu ad ruḥen, u Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Majid. Merci a Majid pour tous ces renseignements. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, et bonne nuit. Inchallah, tanemmirt-ik. Merci, bqa ɛla xir a Majid. Merci. Bye bye. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt i Majid, donc di Paris, yefka-yaɣ-d ṣṣura akkit dihna di Fransa, amek i tt-yettwali, amek i tt-yettɛic. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ula d kunwi ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, akka tettwalim dakini, tteswira-yakini, temdint n Tizi Uzzu, akkagi tura, ulac, ur teqwa ara la circulation, d yiḍ, ɛla kulli ḥal, le confinement yuqem, il est bien respecté. Nettwali même di le quartier, ukessar-akini ur d-tteffɣen ara comme d'habitude, imdanen akkit jemɛen iman-nsen, kumnen deg uxxam, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, d acu kan, ncerḍ-d fell-awen, ilaq ad d-tessiwlem s ttawil n vidéo. Voilà, asawaḍ ɣur-wen. Azul a Naṣer. Azul a Dda Muḥ. Ala sslama-k, amek i tettiliḍ? Ça va? Amek i tettiliḍ? Labas, lḥemdullah. Iɛum lxir, kan Rebbi a Dda Muḥ. Ba, lḥemdullah, la sslama-k. Allah yesselmek ula d kečč. Amek akkit lḥala? Amek? Aql-aɣ, atan ixemmem-aɣ-id ciṭuḥ lkuraj ass-agi, Maǧid, wakken ad d-nsiwel. Ɛla kulli ḥal, wala ar kul ass selɣawen-in a Dda Muḥ. Ba, ṣaḥ, merci. Ula ḥedd selɣawen-in. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mi d-yekcem Fuad iḍelli diɣen, Maǧid tous les jours, yeɛni selɣawen-id. Acu a Dda Muḥ, acu akin, yeɛni, yeɛni tura nekkini asmi tella ttewɛiya-nni, akken qqaren nekkni. Iwakken la prévention, keččmeɣ-d kul ass, keččmeɣ-d ṣṣbeḥ tameddit, iwakken aytmaten-nneɣ, isetmatin-nneɣ, iwakken ad fehmen belli lḥala mačči d aqeṣṣer. I tura, mi tuɣal ar teɣrit a Dda Muḥ, attan ddula, tuddar-nni ad xedmen nécessaire, yeɛni normalement, ma yella annect-agi i fhimen ara diɣen, yewɛer lḥal, yewɛer lḥal quand même. Oui, non, nniɣ-as kan, balak, il y a deux sujets. Le sujet amezwaru, peut-être les sans-papiers. Les sans-papiers, amek ara torganiser la solidarité fell-asen, amek i tettwaliḍ keččini? Parce que llan wid ḥeṣlen dihna tura, ur zmiren ad d-uɣalen, dihna ur xeddmen ara, llan xeddmen au noir, acḥal n lesnin ttrajun les papiers, umbeɛd tura au noir, ur yezmir ara ad yexdem, rnu, en plus au noir, wid i f ara tteklen ad ten-ɛiwnen nutni s yiman-nsen, imahat ils sont dans la difficulté, amek ilaq ad tili la solidarité deg umkan, i temsalt am takini? Et deuxième sujet. Deuxième sujet, mbeɛd ad nuɣal ɣur-s. Ruḥ kemmel ɣef wakini. D'accord. Bon, wallah, yeɛni ad nini sincèrement, waḥeq Rebbi qerriḥet mliḥ teswiɛt fell-asen a Dda Muḥ. Oui. Surtout les sans-papiers-agi. Lḥala ma tḍewwel akkagi, surtout i Fransa, c'est très, très difficile a Dda Muḥ. Llant timura xedment, yeɛni une exception a Dda Muḥ. Tella le Portugal, les sans-papiers dinna xedmen-asen i wakken ad defɛen les dossiers-nsen avec les passeports-nsen, i wakken ad sen-fken la carte résidence. Oui. La diɣen l'Espagne, à condition, l'Espagne, il faut que tɛeddiḍ ar vendange a Dda Muḥ, tɛeddiḍ ar tfellaḥt. Ad tɛeddiḍ ar tfellaḥt, parce que avec la crise-agi-inek, tura tafellaḥt attan qrib ad d-tewjed dinna, qrib ad d-tewjed, yeɛni lfellaḥa-nsen, ar ttqellibin la main d'œuvre, lɣaci yebɣan ara ad xedmen, surtout ccɛeb, les Espagnols yebɣan ara. Iskifli ana proposin-asen, yeɛni win les sans-papiers, ma ad iruḥ ad yexdem i tfellaḥt, yeɛni ad yexdem i lvendange, yeɛni il a le droit ad s-fken les papiers, nekkini je lance un appel i tous les Algériens i yellan i l'Espagne, ils sont sans papiers, ad ruḥen ar vendange, yeɛni l'État espagnol ḥwaǧ la main d'œuvre i tfellaḥt. Maɛlic, ad sufrin, tagi ddunit obligé a Dda Muḥ. Nɛedda-d akk ɣef, yeɛni teswiɛt-agi à l'époque nekkni, mais il faut que ad ruḥen diɣen, ad xedmen i tfellaḥt. Laɛel wa ɛasa, ncallah, ad sen-fken les papiers-nsen. Normalement, tella l'Espagne akked le Portugal. Ils cherchent main d'œuvre i tfellaḥt. Diɣen, proposin ṣṣḥab-agi ur nesɛi ara les papiers, sans papiers, ad sen-xedmen les papiers. Yeɛni, c'est-à-dire, les papiers-agi mačči kan akka, d amɛellem-nni ara ten-xedmen, c'est-à-dire ad ten-id-déclarin belli comme quoi wigi sans papiers, ad xedmen ar ɣur-i i tfellaḥt, nutni i ixedmen lvendange, nutni i d-irefden akk lxeḍra-agi i tt-yettawin, i tt-ixedmen daxel ikuja, yeɛni, il y a moyen. Ma d les Français, wallah, je peux pas te dire, a Dda Muḥ, zik zedɣeɣ i Fransa, ẓriɣ à peu près amek i tleḥḥu. Je sais belli c'est très difficile i Fransa, a Dda Muḥ. Oui. Très, très difficile. Déjà, l'adan bɣan ara t-fken, bɣan ara, ara twaliḍ ddunit, lɛalem bi asrih, ara ttuddnen daxel lkanisa, les leǧwameɛ i iɣelqen. Ara s-qqaren ruḥut ad teddnem, même Isṛayil, a Dda Muḥ, xedmen l'adan, a Dda Muḥ. Ḥaca Fransa. Fransa, c'est un problème, netta d l'islam, a Dda Muḥ. Alors, c'est très difficile. Izmer ɣer ad k-fkeɣ, yeɛni, ẓriɣ belli tewɛer. Nekkini acu ara d-iniɣ? Wigin i izedɣen i Fransa, ma tzemrem, yeɛni win i yezmer, ma yella wabɛaḍ i izedɣen weḥd-s, izmer ad iɛiwen abɛaḍ. Lukan ẓriɣ belli lukan as-yettak lqut kan, lukan ad t-yettɛiwen s lqut. Absolument. Ma yesɛa anda ara yeṭṭes, ad t-ttɛawanen s wučči, a sidi. Parce que wagi nekk ma ixdem-it, ad t-yaf deg uẓekka-ines, Dda Muḥ, yelqa-t di qebru, ncallah. Ma yeɛni yettxemmim ara i dqiqa-yagi. Dqiqa-yagi nekk ad tɛeddi, ameɛna ayen ara txedmeḍ, d win ara tafeḍ i laxert-ik, d win ara tafeḍ i tudert-ik, d win ara tafeḍ daɛni deg uẓekka-inek, d win ara tafeḍ i warraw-ik akked waldiyen-ik. Xas ma, c'est quoi 50 euros? C'est quoi 50 euros? Acu, takerṭuct n ddexxan i k-tt-id-tawi ara 50 euros i Fransa. Takerṭuct n ddexxan. Alors, iskifi ay atmaten, ma tzemrem ad tɛawnem, yeɛni, les sans-papiers-agi-inek, win i yessnen abɛaḍ, iwala yessen-it, neɣ mmi-s n tmurt-is, ya lukan ad s-yefk un coup de téléphone, ya sidi ur tezmireḍ ara, ya lukan un coup de téléphone, ma yella ça va, ma yella akka, ɛawnet-ten, ya lukan moralement, ma tzemrem ara s iṣurdiyen, tzemreḍ ad tɛiwneḍ, ya lukan s usandwich, tzemreḍ ad tɛiwneḍ, llant des solutions, c'est pas obligé, il faut que s-tefkeḍ iṣurdiyen neɣ lḥaǧa. Kul yiwen ad yexdem ayen i yezmer d tezmert-is, ayen i yezmer. Yezmer ad yefk iṣurdiyen, ad yefk iṣurdiyen, ma yella yezmer ad t-iɛiwen s wučči, ad t-yettɛawan s wučči, yezmer ad t-iɛiwen, ẓriɣ ara nekkini s lḥal. Ya lukan un coup de téléphone, ya lukan un coup de téléphone. Absolument. C'est pas obligé d iṣurdiyen. Axaṭer taswiɛt a Dda Muḥ, attan tewɛer mliḥ, mliḥ. Absolument. Nekkini asmi cfiɣ nekkini asmi lliɣ, yeɛni les années 88, 89, 90, lliɣ sans papiers, lliɣ bla les papiers a Dda Muḥ, lliɣ ttɛiciɣ à l'époque-nni la Suisse, i wakken ad tɛiceḍ i la Suisse à l'époque, c'est très difficile. Ufiɣ-d lɣaci ɛawnen-iyi, ḥemdullah, nekkini ayen i zemreɣ ttɛawaneɣ, ayen i zemreɣ, ayen i zemreɣ. Oui, oui, absolument. Wala, yella yiwen Umerruki dagi, yeɛni ẓriɣ belli yezdeɣ deg yiwen uxxam abandonné akkenni, de temps en temps, yeɛni mi ara d-iruḥ akka ad d-iɛeddi seg ad t-waliɣ i l'arrêt de bus, ad s-rewceɣ akka, ad s-iniɣ ça va, a sidi, ma tebɣiḍ tameddit, ad k-in-ceggɛeɣ učči, yeɛni ttɛawaneɣ s wayen i zemreɣ a Dda Muḥ, yeɛni tura mačči obligé s iṣurdiyen. Lukan mi ara s-iniɣ akkagi coucou, ça va, wac rak, labas. Absolument. Déjà, ça lui fait peut-être plaisir, a Dda Muḥ. De temps en temps, akkagi nekk, nettaf-d akkagi nekk, yeɛni lɣaci akkagi, wallah, yeɛni mačči d imselmen. Malgré tout, mačči d imselmen, mais mi ara twaliḍ les SDF-nni, agad Rebbi, qqimen akkagi nekk, ad k-iɣiḍ lḥal a Dda Muḥ, bnadem ad yexdem ayen yezmer, ad sen-id-yaɣ asandwich, taqerɛet n kuka, ad s-t-yessers akkagi zdat-s. Ṣṣadaqa ɣef lwalidin, neɣ ɣef warraw-ik, neɣ ɣef Sidi Rebbi, ad k-iṣer i ddunit-ik, ad k-iṣer i lḥayat, mi ara temmteḍ, ad d-tafeḍ wara k-imeḍlen, Absolument. Tleḥḥu ddin. Absolument. Kini ka ttwaliɣ, kul yiwen amek yettwali. D awal lɛali. D awal lɛali. Newweḍ-d ar deuxième point, bɣiɣ ad d-nawi dakini surtout ɣur-neɣ, sliɣ anda nniḍen xedmen un effort, llan kra, mačči akkit, ikerrayen, wid yessekrayen ixxamen. Aṭas i yettɛicen ɣur-neɣ i tmurt n Lezzayer, ttɛicen s lekra. Yekra axxam, yekra axxam, mi tura avec la crise akini ur ixeddem, lekra ɣlay, teffeɣ-d l'idée, ilaq, il faut amener ikerrayen, wid yessekrayen ixxamen, au moins ad sneqsen s nnefs lekra n wexxam, puisque xeddmen ay imdanen, ur yezmir ara ad ixelleṣ lwayer-ines, au moins ad ixelleṣ nnefs. D acu ara sen-tiniḍ i wikini? Xaṭer nekkini i tazwara, acu ara d-iniɣ? Normalement, ddula ad teṭṭef une décision deg wannect-agi, ḥaǧa tamezwarut. Ɛla xaṭer tura ccɛeb-agi weḥd-s, izmir ara weḥd-s. Oui. Kul yiwen wa meɛdur, wa d lḥeqq-is. Absolument. Deg wannect-agi-inek. Ameɛna, diɣen, yelha ad d-ters ciṭuḥ i teswiɛt-agi, ciṭuḥ n ṛṛeḥma n Ṛebbi ɣer ccɛeb, il faut que win i izemren ad yessenqes lekra, ya lukan ad iɛeddi kan le confinement-agi-inek, ad iɛeddi waṭṭan-agi-inek. Après, ad s-yerr lekra-ines amek yella, neɣ aseggas i d-itteddun, ad s-yernu ciṭuḥ lekra. Yeɛni tura llant les options a Dda Muḥ. Acu, normalement, d ddewla ara yeṭṭfen la décision n wannect-agi-inek, il va assumer sa responsabilité. Deg wannect-agi-inek, am akken i tenna, yeɛni, widak i ixeddmen ar ddewla, ad teqqimem deg uxxam-nwen, il faut ad d-taf une solution, wigi-inek i ixeddmen la journée, les manœuvres-agi-inek, neɣ wigi i ixeddmen le privé, neɣ normalement le privé, il prend une décision, ad yettxelliṣ ixeddamen-is. Ya lukan ad sen-yettak 80% normalement, hein, au moins 80%. Mačči ad s-tiniḍ ruḥ ar uxxam, Allah ɣaleb, ur sɛiɣ ara s wacu ad k-xellṣeɣ. Non, il faut ad tiliḍ, ad txedmeḍ, كيما نقولوا حنا في Alger, تكون راجل وتلعبها رجلة، wakken ad tefkeḍ ya lukan 80% i le salaire-ines. Ma yella yettaɣ telle somme, ad txedmeḍ un calcul de 80%, il faut ad s-tefkeḍ. Mačči asmi yella lxir, yesderdik. Teqqareḍ-as yallah, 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 i tura mi d-yeɣli uɣbel-agi, yeɣli-d uproblème-agi-inek, ad t-tḍeqqreḍ akkagi am tyaziḍt. Non, dagi-inek diɣen, même Sidi Ṛebbi iqebbel ara les privés-agi-inek. Il faut ad d-afen des solutions ula d nutni. Mais, yeɛni, mi ara twaliḍ kullec, yeɛni, globalement, il faut que ddewla, am akken i txeddem, yeɛni, i txeddem ara lfiraq bin اللي يخدم عند le privé واللي يخدم عند الدولة. Normalement, wagi n ddewla, tefkiḍ-as lḥeqq-is, il faut que wagi ixeddmen le privé, il faut que as-tefkeḍ lḥeqq-is. Tura kul ḥaǧa, il faut que as-nefk abrid-is, a Dda Muḥ. Kul ḥaǧa, ameɛna diɣen, wigi-inek i ixeddmen le privé, ncallah, il faut que ad ten-id-walin a Dda Muḥ. Ayɣer netta d icerfan ara yečč? Ayɣer? Netta ma twaliḍ tceggɛeḍ ar uxxam, wayeḍ tceggɛeḍ ar uxxam, as-d-taweḍ ccriya ar uxxam, i win ixeddmen la journée, win ixeddmen lqahwa, neɣ win ixeddmen d aḥemmal meskin, neɣ win ixeddmen d aɛessas yettɛassa les parkings, widak yettɛassan les parkings deg yiḍ, yettɛassan tiquyas-nni. Il faut que lɣaci-nni i yettɛassan les parkings-nni, il faut que ccɛeb-nni ad s-xedmen meqqar ccriya. Ya lukan kul yiwen ad s-yettak, je sais pas, ma yella yettak-as 60000 i ccher neɣ lḥaǧa, ad d-yejbed 30000 neɣ 30000 neɣ 20000 neɣ 30000, ad s-tt-yefk i ccher. Wayeḍ diɣen, wayeḍ diɣen, i wakken win diɣen ad yečč. Il faut que tura ma yella nexdim ara tagmat a Dda Muḥ. Dayen tamurt-nni tebberwi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tebberwi. C'est très important. Alors, c'est le moment, c'est le moment i wakken ad nexdem tagmat. Il faut que kul yiwen ad ixemmem ɣef wayeḍ. Ma yella, il faut pas kan ad nettwali nekkni, d ṣṣeḥ dagi, nekk ulaḥ d acu i ixuṣṣen. Nekkni, ameɛna a Dda Muḥ, nebɣa ad nexdem lḥaǧa. Ameɛna c'est le moment, i tura leɛnaya-k, i mi ara tceggɛeḍ ar Lezzayer. Ur tezmireḍ. Nekkini akken ṣaḥ, personnellement, ma yella d lcontenu i texdem ddewla, nekkini personnellement ur tettak ara. Nekkini bɣiɣ ad fkeɣ i widak i ssneɣ, lǧiran-iw i ixuṣṣen. Yeɛni kul yiwen amek i yettwali, ɛla kulli ḥal, wagi d ṛṛay-iw, ula ḥedd anwa i d-yinin ayɣer, mais nekkini i wakken ad fkeɣ lcontenu n ddewla, nekkini je suis contre. Ur ttakeɣ ara lcontenu n ddewla, parce que c'est pas la peine tura nuɣal ar deffir, ad neqqar acu yeḍran, ukren-aɣ, xedmen-aɣ, nexdem Téléthon, wwin-ten akka, nnan-aɣ fkut-aɣ-id idammen, ad ten-nefk i Lɛiraq, fkan-ten ar Fransa, ur nettuɣal ara teqdimin-nni tura, c'est pas la peine ad d-jebden i yellan daxel teccut, mais nekkini pour moi, ad ɛiwneɣ lǧar-iw-nni, lukan zemreɣ ad ceggɛeɣ syagi i lǧar-iw-nni i ixuṣṣen. Ssneɣ lɣaci nekkini i ixuṣṣen. Ssneɣ lɣaci i ixuṣṣen. Yerna ssneɣ-ten belli vraiment xuṣṣen mliḥ. Wakken ad fkeɣ nekkini iṣurdiyen. Ad ceggɛeɣ iṣurdiyen ar lkunt. Ẓriɣ ara amir iṣurdiyen-nni anwa ara ten-yawin. Akka, parce que tellement kellxen-aɣ ur nuɣal i nettamen ara ad d-nini ṣṣeḥ. Maɛlic, ur keččem ara, kul yiwen amek, tenniḍ-d ṛṛay-ik, xlaṣ, il faut pas trop. Faut pas trop insister diɣen. Exactement. Ɛla kulli ḥal, a Dda Muḥ, acu ara d-iniɣ. Ncallah, il faut que ad d-ters ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ncallah. Yeɛni, ṣṣeḥ i d-keččmeɣ ara, a sini gma-tneɣ Maǧid, yeɛni, ṣṣeḥ i d-keččmeɣ ara les derniers temps. Acu, nniɣ-d kullec. Nekkini, lḥaǧa i yi-iceɣben niqal, a Dda Muḥ, f lɣaci-nni i ifehmen ara ad qqimen deg ixxamen. Absolument. Ur fhimeɣ ara. Tura mi tuɣal ar uɛekkaz, tuɣal ar les procès, tuɣal iǧadarmiyen tteffɣen, yeɛni keččmen. Bɣiɣ nekkini lukan si aksawen, i ttrajun ara iǧadarmiyen ad ten-skecmen. I ttrajun ara, yeɛni, ad xedmen lqanun, neɣ ad xedmen les procès, neɣ akka. Bɣiɣ, yeɛni, mi ara walin belli yella waṭṭan ifuḥen, ṭṭef axxam-ik. Nnan-ak-id ṭṭef axxam-ik, i tilifizyu, ṭṭef axxam-ik. Mačči mi ara k-id-qqaren s uɛekkaz. Ma tebɣam ad nuɣal ar tfakk-nni n Lhend. Win ara ṭṭfen, ad t-qqden s uɛekkaz, ad t-ṣerɣen akk s uɛekkaz, nniɣ ay atmaten, ur tqebbleɣ ara i kunwi, ur tqebbleɣ ara nekkini, nekkini ma nnan-iyi-d kcem ar uxxam, ad kecmeɣ ar uxxam. Oui. Tura ma qqimeɣ deg uxxam, yeɣli-d igenni. D ṣṣeḥ. Neɣ il faut ad k-id-ceggɛen ajiṛufar, ad k-id-ceggɛen la police, iǧadarmiyen, ad d-dawren s uɛekkaz, win ara ṭṭfen ad t-qqden, neɣ ad t-awin, ad s-xedmen ciṭuḥ lmiziriya, et cetera, wakken ad tfehmeḍ. Nekkini aytmaten, lukan yefka Sidi Ṛebbi, asmi i ɣ-d-nnan le confinement, ad teqqimem deg uxxam-nwen, uqbel ad xedmen le couvre-feu-agi, uqbel ad t-rren, ad xedmen i 7 ar 7. I d-nhedder, neqqar ay atmaten qqimut. Ay imɣaren i yettɣiman deg ujardin n Tizi Uzzu, qqimut deg uxxam-nwen. Mi asmi tewwet tura ddula mliḥ, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa ɛla kulli ḥal i ddula-agi i ixedmen akkagi. Parce que lukan i texdim ara akka Dda Muḥ, ssiɛqa ara yeḍrun i tmurt-nni, nekkni, Allah, Allah, nesɛa ara les moyens, les moyens-nneɣ cwiya kan ara tettwaliḍ. Ana déjà aql-aɣ newweḍ ar, ẓriɣ ara acḥal, alors est-ce que ki neqqar ara Dda Muḥ. Wellah, ar nuɣal akter, twalaḍ ayen i yeḍrun i Fransa a Dda Muḥ. Oui, oui, oui. قوة ما أدراك، قوة، قوة عظمى فرنسا. Lalman diɣen a Dda Muḥ, wellah, attan tegguma, les derniers temps, tegguma ad d-teḥyu, l'Angleterre, txedder l'Angleterre. Oui, oui. Iwakken ad fehmen belli, ay atmaten, il faut que tura sya akk sawen, mi ara wen-id-inin ṭṭebbat, qqimut deg uxxam-nwen, ṭṭbib-agi yeẓra acu d-ihedder. Parce que yessen les moyens n tmurt-nneɣ amek i gan, yessen sbiṭarat-nneɣ amek i gan, yessen, il faut que ma kan lhan leḥḥu ar uɛekkaz. Ad wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad sellmeɣ akk f aytmaten-nneɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, a Naṣer, mi d-tessawleḍ, mi d-tekkaḍ yid-neɣ. Tanemmirt-ik, voilà, teffeɣ-d l'image-ina, iceyyeɛ-aɣ-tt-id Rabaḥ, umbeɛd ad tt-id-nwali, ad tt-id-nesɛeddi. Ma nessaweḍ ad tt-id-nesɛeddi, c'est une image différente. Tanemmirt i Naṣer di Luxembourg i d-issawel. Yewwi-d awal akka ɣef winnat, lemɛawna, et cetera. Effectivement, yeffeɣ-d un compte, deux comptes bancaires, de yiwen compte CCP, wayeḍ compte, winnat, ad wen-t-id-ssekneɣ. Bon, ɛla kulli ḥal, kul yiwen amek i iwala lemɛawna, wid lemɛawna ɣer ddewla, yezmer win yebɣan ad iɛiwen, atnad les comptes i yellan, donc le compte, le Trésor, d amezwaru-ina, umbeɛd le compte CCP, i ukessar-ina, wikina ad tɛiwdeḍ, ad tɛiwnem, c'est une caisse i d-yekra au niveau gouvernemental. Donc, akken teslam, aṭas n wid i d les responsables deg umezwaru, aselway n tmurt, Mass Abdelmajid Tebboune, akked, amek i s-qqaren, les ministres akken ma llan, donc le gouvernement, il y a diɣen des hauts cadres, des wali, aṭas n wid i d-yennan, fkan-d, bac akkenni, fkan-d ṛṛay-nsen bac ad ɛiwnen di texzant akkenni, donc, di texzant akkenni, deg idrimen ara d-jemɛen bac ad tqabel tmurt, ad tqabel ayen d-iḍerrun comme problème d akkenni ɣur-neɣ, i lǧerra, di lǧerra, bien sûr, le coronavirus akkenni i yerwin akk sur le plan économique. Nekkni teẓram tamurt tleḥḥu s lpitrul, lpitrul iṣubb-d s waṭas, plus tamurt ur tettproduire aṭas, aṭas i isetten i lpitrul-agi, yeɛni mi ara neqqar akkagi, il y a beaucoup de fonctionnaires, il y a beaucoup d'entreprises, ils sont improductives, mais ssexdamen imdanen, il y a des retraités, il y a des tas i isetten akkit, ur nezmir ara, yeɛni, ad nenker ayakini, lpitrul icca-yaɣ akkit, yeɛni ad t-id-nini, c'est vrai, yella wayen yettruḥun i iberdan, yettruḥun diɣen, yetteffɣen sya u sya. Teẓram ar wanda tessaweḍ tmurt, ccreɛ, atnad, il y a de hauts responsables, atnad ɛeddan i ccreɛ. Mais mačči ɣef wayakini tura i f ara nenker belli tamurt diɣenni yella wayen i tettqabal, tettqabal-it akkagi, yeɛni mi ara d-nini, ad d-rreɣ le compte akkenni, ad d-iniɣ ussan-agi kan, avec tamurt, texdem quand même un peu lwaǧeb-is, texdem-it par rapport ɣer watmaten-nneɣ iḥeṣlen i les aéroports, wa di Lmerruk, wa di Ṭṭurk, wa di Fransa, wa di la Chine. Tceyyeɛ l'avion, tewwi-ten-id, on peut pas nier, tewwi-ten-id, tewwi-ten dans des hôtels confinés dinna pendant quand même 14 à 15 jours, anda setten kullec, kullec baṭel, d ddewla ara t-ixellṣen. C'est vrai, ahat nekkni ad nxelleṣ leǧwab neɣ ḥwaǧ-akem, ilaq wara iqablen timsal-akini, on peut pas le nier, on peut pas nier. Donc ma tebɣam ad tɛiwnem ta, nenna-d d lɛali wi bɣan ad iɛiwen ayakini, mais nenna-d nekkni tudrin, tuddar, y compris à l'étranger, d lɛali, d lɛali ad d-créen les cagnottes-nni Leetchi i tudrin, i tuddar, ad créen même, oui, les sans-papiers, pourquoi pas, des cagnottes dinna di Fransa, bac ad ɛiwnen les sans-papiers, ad qablen timsal, ad ɛicen, mulac ad ilin di yir lḥala. La solidarité d lɛali-tt akken tebɣu tili. Ar lǧiha neɣ ar lǧiha, umbeɛd azekka, ma yella wi yukren idrimen, la solidarité-nni, netta d lefɛayel-is zdat Rebbi, u xlaṣ, d ayen nezmer kan ad t-id-nini. Mais les intentions ilaq ad qqiment lhant ar kul ḥaǧa. Umbeɛd kul yiwen ixeyyar, yebɣa ad iɛiwen akka, ad iɛiwen, yebɣa ad iɛiwen win yessen, ad s-ifk idrimen i win yessen, yebɣa ad iɛiwen une caisse akka am takini i d-créer ddewla, ad tt-iɛiwen, ad ifk ayen imenna, ayen iwala, c'est la liberté. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini srid, mulac ad neḥbes le direct akini. Asawaḍ ɣur-wen. Musique. Un instant. Non. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen. Fuad. Azul a Fuad, lɛeslama-k. Allô? Fuad, Fuad i ɣ-d-issawlen. La connexion. Azul a Fuad, lɛeslama-k. Azul, azul a Dda Muḥend, azul à tout le monde. Lɛeslama-k, ça va? Voilà. Ça va très bien, j'espère que vous allez bien. Wallah, ça va, aql-aɣ, aql-aɣ nettraǧu-ken ad d-tessiwlem, ulac ad nruḥ. Ok, arǧu, je vais quand même passer un coup de téléphone avant que... Voilà. Voilà, confirme le Viber. Voilà. Voilà, donc, ad sellmeɣ akk sur tout le monde, hein, donc Nasser qui vient de parler, Majid, ainsi que Grégoire sur le chat, en direct. Ad sellmeɣ fell-asen. Voilà, d acu ad d-iniɣ a Dda Muḥend, akka d-tenniḍ akken tura, juste avant, il faut être solidaire, après, mani-k d les gens qui veulent tricher, lḥaǧa, Absolument. Ila Rebbi subḥanahu wa taɛala, de toute façon, il va pas les épargner, on va dire, voilà. Ad ten-yeǧǧ Rebbi, mais il faut être solidaire, les cagnottes, llan officielles, yeɛni, llan fiables. Ccɣel tin i txeddem JSK, tban belli c'est clair et net que l'argent-nni, ça, voilà, c'est fiable. Et il faut juste faire attention. Nekk ad d-iniɣ quand même, peut-être, ad ilin quand même les gens, llan, i yellan quand même, ad xedmen les cagnottes-agi-na, ad tceggeɛ les emails aux gens et tout, fket-d akka, fket-d akka. Nekk ad d-iniɣ quand même, il faut quand même se méfier, être sûr belli que idrimen-nni ad tefkem akkenni, ça va vraiment à des vraies associations, à des gens, llan, de confiance, quoi. Voilà. Parce que lawan-agi, on le voit sur Internet, là, partout, anida lɛibad, il y a des arnaques de partout. Oui, oui, oui. Sur Internet, yeɛni partout, partout, partout. On reçoit des emails indésirables et tout, partout. Voilà, donc il faut être solidaire, il faut être, ilaq ad nemɛawan et tout. D acu ad d-iniɣ, matalan, nekkini, si je vous donne un peu mon cas, nekkini, tsemma, on a repris le travail. mais partiellement. En fait, dans chaque service, au lieu que c'est tout le monde qui reprend, cette fois, c'est que certaines personnes de l'entreprise, en fait, comme ça, ça laisse de l'espace, chacun travaille tout seul tranquillement. يعني, ça va permettre à l'entreprise quand même de, voilà, de ne pas, parce qu'elle peut être en difficulté si elle reste plusieurs semaines sans travailler, c'est pas une très bonne chose. Donc, voilà, ils ont appelé certaines personnes, s'ils sont d'accord, bac ad d-uɣalen. Avec, on avait des masques, on avait tous les moyens de, voilà, donc, il y avait des consignes à respecter et tout, voilà. Umbeɛd, il y a pas de difficulté la reprise, ur ttkukrun ara les collègues-inek neɣ akka, ur ttemkukrun. Non, franchement, Dda Muḥend, tura que les gens commencent un peu à s'habituer un peu par rapport à ça. Wallah. Ils commencent à s'habituer. Non, non, tura que juste, chacun, le port du masque au travail, il est obligatoire déjà. Oui. يعني, ça va permettre les deux parties de se protéger, en fait, mais là, il va pas le passer à l'autre, voilà. Ça permet à chacun de, mais il va garder sa maladie avec lui. Oui. Le masque, يعني, c'est obligatoire. Umbeɛd le port du masque akini, umbeɛd ad yeqqim akka, neɣ ma tɛedda kan l'épidémie, umbeɛd on peut reprendre normal. Neɣ il va laisser, est-ce qu'il va laisser des traumatismes ar zdat? Voilà, je pense que ça va laisser des traumatismes. Ça va laisser vraiment les gens, ayen iɛeddan akka quand même, ça va laisser quand même des, je pense, des séquelles, on va dire. Ça va laisser quand même, lɛibad, je pense même en général, par la suite, ils vont quand même faire attention. Oui. Faire beaucoup attention au niveau de l'hygiène de vie. Tura ma d les masques, du moment qu'il n'y a pas de vaccin, du moment qu'il n'y a pas de vaccin, on est obligé déjà d'avoir les masques. Oui. Wagi, ma nexdem, sinon, ça va être le confinement à la maison. Mais kina akken i walaɣ Dda Muḥend, je crois que, يعني, j'ai l'impression belli, parce que la France, يعني, le cas de la France, ils ont commandé beaucoup de masques. Dès qu'ils reçoivent tout ça, je pense qu'ils vont commencer à demander aux gens de reprendre le travail avec, en gardant les masques. Ah oui, hein. Parce que, kadina belli, même si c'est un, comment dire, même si c'est un État, quand tu restes plusieurs semaines, يعني, ça commence à être un peu, ils peuvent pas payer tout le monde comme ça. L'économie, sinon, il va y avoir une crise. Une crise tameqqrant. Une crise tameqqrant. Déjà, je pense que déjà, akken walaɣ akkagi, يعني, apparemment, le confinement-agi, tout, le ralentissement-agi de l'activité, apparemment, il dure plusieurs semaines, il reste encore de durer encore plusieurs semaines, et que derrière, il faut pas s'attendre à, je pense qu'il va y avoir une petite crise économique plutôt. Est-ce que ça a touché le domaine agricole, dinna? Le domaine agricole, ouais, Dda Muḥend, je ne suis pas en fait au contact. Je n'ai pas de. Parce que yiwen ad ikukru une crise en chaîne de la chaîne alimentaire, deg ufellaḥ ar win yettṛansfurmin le produit agricole, ar win ara tt-ikkunsumin, il y a risque ad tili des pénuries à grande échelle. Bien sûr, bien sûr. De toute façon, Dda Muḥend, يعني, tous les secteurs, ils sont tous liés, en fait. Gar-asen, l'agroalimentaire, voilà, donc, voilà. Entre eux, ils sont tous liés, mais il y a un secteur qui est, يعني, qui est en panne, ça va, comment dire, pénaliser tous les secteurs. Non. Absolument. Wagi, c'est clair et net. Même si ils sont tous liés, parce que ça, si on prend un exemple, comment dire, ils fabriquent les voitures, par exemple, il a plusieurs sous-traitants qui travaillent avec lui. يعني, il est en dehors de son entreprise. يعني, il y a beaucoup de, chaque entreprise, ça a beaucoup de sous-traitants, ce qui fait que si l'entreprise elle est en difficulté, ça va toucher tout le monde, en fait. Tous les gens qui sont autour, qui travaillent avec. يعني, tous les secteurs, ils sont liés. Je pense que s'il y a un secteur qui est touché, ça va toucher tous les secteurs. Absolument. Non, c'est terrible. Voilà, donc, voilà, c'est pour ça, يعني, on est obligé de, voilà. Juste, Dda Muḥend, une dernière chose, si tu me permets, c'est au niveau de, يعني, je me pose la question, hein, je me pose juste la question, au niveau du confinement, يعني, en Algérie. Oui, parce que, à partir de de 19 heures, c'est ça ? De 15 heures, là. La majorité, tout, c'est-à-dire, il y a neuf wilayas. Le confinement, c'est de 15 heures à 7 heures du matin. La wilaya de Blida, tina confinement total. Umbeɛd ggrant-d 39 wilaya, 39 qui restent, tidak-nni de 19 heures à 7 heures du matin. Ok. Voilà. D'accord. Donc, oui, yeɛni, ma question, yeɛni, c'est de, yeɛni, le fait de ne pas, comment dire, inclure les heures, yeɛni, du matin jusqu'à 15 heures, là, du matin jusqu'à 19 heures, yeɛni, pour moi, c'est pas efficace. Après, pour moi, c'est pas efficace parce que, entre-temps, les gens zemren ad ffɣen, c'est là aussi qu'ils peuvent tomber malades. Oui, oui. Voilà, donc c'est là qu'ils peuvent tomber malades. Donc, juste, je me pose la question, parce que ma yella un confinement, s'il n'est pas strict, yeɛni sur tout le territoire, s'il n'est pas strict, les gens, bien sûr, ils peuvent sortir. C'est pas qu'ils peuvent pas sortir. Juste, mais là, c'est vraiment indispensable pour travailler, pour aller chercher la Icba-yi-d Rebbi, icba-yi-d Rebbi a Fuad. Xedmen akkagi pour deux choses. D'une façon, icba-yi-d Rebbi graduel i tt-xedmen pour voir où est-ce que ça va mener, graduel. C'est-à-dire, bdan-tt ciṭuḥ, niqal de 19 heures à 7 heures du matin, y compris nekkni dagi Tizi Uzzu, umbeɛd ṣubben-tt-id ar 15 heures, umbeɛd nnan-as, si ça va akkagi, ma ulac, on va pousser à un confinement total. Akka, ad sacrifier 15 jours, ad xedmen confinement total. Neɣ tella une autre, peut-être une option nniḍen, nnan-as, ad nexdem akkagi pour limiter les contacts gar les gens. Parce que ma txedmeḍ-as un confinement à 15 heures, à 15 heures, yiwen yebɣa ad iruḥ ar Lezzayer ad d-yuɣal, ur yezmir ara ad d-yuɣal avant 15 heures. Donc, il sera obligé, amek ara yexdem? Il va laisser, ur ixeddem ara lxedma-s, ad yeqqim kan deg uxxam. Donc, il va, ttikkini, icba-yi-d Rebbi, nnan-as, il faut limiter au maximum le contact gar yimdanen pour limiter la propagation de la maladie. Voilà. Voilà, ok. C'est une option. Bah, voilà, l'essentiel, voilà, c'est tout ce qu'on souhaite, malgré tout, quand même, lɛibad ilaq ad ẓren belli ma yella, par exemple, ulac lḥaǧa indispensable, il vaut mieux ad yeqqim deg uxxam, c'est mieux. Absolument. Parce que c'est clair et net, quand tu vas sortir, tu as plus de risques, en fait, voilà, de choper le virus. Et voilà, c'est tout ce qu'on a à dire à Dda Muḥend. Merci beaucoup, Fouad. Passez une bonne soirée. Merci à vous de même. Et puis à très bientôt, inchallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Fouad. Aya, bslama. Bslama. Tanemmirt d Fouad di Lyon i d-issawel, i d-yekkan yid-neɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, ma ulac ad nfek s deux messages, deux messages nurujistri-ten zgelli, ad ten-id-nesɛeddi akka tura, nesɛedda-ten-id déjà, mais ad nuɣal ad ten-id-nesɛeddi. Ulac wara d-issiwlen, icba-d Rebbi dayen ulac wara d-issiwlen. Donc, on arrête le micro, il est fermé. Ad nsel i Dihya akk d, ad nsel i Dihya akked Brahim. Brahim i d-issawlen zgelli. Surfet-iyi kan ad d-ssaliɣ les messages-nsen. Ad d-ssaliɣ les messages-nsen. Surfet-iyi dqiqa. Ça va prendre un petit camionnette. Ad nsel en attendant la musique akini. Un instant. Voilà, ad nsel i Dihya, ceyɛeɣ-d un message, ad s-id-nsel. Surfet-iyi tura ad d-yali, un instant berk. Mselxir a Dda Muḥend, amek i tellam irkelli? Ma ça va? Ad tḥadaret iman-nwen a Dda Muḥ, atan icaḍ lmeḥna-yagi ad d-yeɣlin ɣef tmura n ddunit kamel, mačči ɣur fell-awen neɣ fell-aneɣ nekkni, ad tḥadaret iman-nwen. Ɛas lɛad ad steqsiɣ ɣef Dda Muḥend acḥal akka yagi ur s-ssawleɣ, ur, dayen. Deg wasmi kan i teḥbes la JSK dɣa. Aql-aɣ neḥbes akk. Ula d nekkni a Dda Muḥ aql-aɣ deg uxxam, a sidi, ula ma netteffeɣ akk, aḥeqq Rebbi a Dda Muḥ kif kif akk. Nruḥ kan akka ad neqḍu s lemɣawla, d tazzla, tikmamin. Ad ak-d-iniɣ akken qqaren yakan am win yettakren, win yeffɣen meskin tura am win yettakren. Ad yaker kan tilufa-ya i yuḥwaǧ ad d-yuɣal d tazzla ar wexxam. Ad d-yefk Rebbi liser. Acu tebɣa, neɣ ça va akk a Dda Muḥ, ihi akken ma tellam, kečči, akken la famille ikul. Tanemmirt-im. Ttḥadaret iman-nwen a Dda Muḥ, ttḥadaret. Ad iṣer Rebbi taswiɛt, ncallah. Ncallah. D aya, ttḥadaret iman-nwen. Xaṭer lmeḥna-yagi a Dda Muḥend tewɛer, aḥeqq Rebbi lehlak-agi ar yewɛer. Atan dagi, atan msakit fukken, aṭas n lɣaci i yemmuten. Wala ara, ad ak-d-iniɣ, 500 i yettmettaten deg wass. Aṭas i yettmettaten dagi i Fransa, aṭas. Acu akka, aql-aɣ ttembihen kan akk fell-aneɣ, ur tteffɣet ara, ur tteffɣet ara, aql-aɣ a Dda Muḥ cehṛ-agi tura aql-aɣ ur neffiɣ ara. Acu ma nruḥ kan akka ad neqḍu s tazzla. Igerdan ur nsufuɣen ara. Atah. Ttsellimeɣ akk fell-ak a Dda Muḥ, ttsellimeɣ ɣef la famille irkelli. Merḥba, sslam-im. Akka, ad ig Rebbi, ncallah ad iɛeddi kan dayen, ad iɛeddi lehlak-agi, ncallah ad tekkes akin lmeḥna ɣef tmurt. Ncallah. D aya. Ǧǧiɣ-ak lehna a Dda Muḥ. Ruḥ d wayeḍ. Merci beaucoup. Mselxir a Dda Muḥ, anda amek i Yeqqel-d le message. Tanemmirt-im a Dihya, donc, i ɣ-d-iceyyɛen le message akkin sonore, il est enregistré, donc, nenna-yas ad t-id-nesɛeddi uqbel ad nfak tadwilt akkin. Nesɛedda-t-id déjà zgelli i tedwilt n ṣṣbeḥ. Tura, ad nsel Ibrahim. السلام عليكم a Dda Muḥ, amek tilim? Tilim akk bxir, ncallah. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥ, ad k-d-fkeɣ la recette n ddwa. Nxeddem-itt nekkni dagi, ɣur-neɣ nxeddem-itt dagi, Ṭṭurk ixeddem-itt, efficace. Ad teṭṭfeḍ lkas n waman, amecṭuḥ, lkas n waman. Ad tzegziyuḍ, ad terreḍ ufurnu ad iḥmu. Ad teṭṭfeḍ sin les bouchons n lxel, lxel n tteffaḥ. Ad s-terreḍ sin lxel n tteffaḥ, ad s-ternuḍ sa tɣenǧayin n lmelḥ. Ad terwiḍ mliḥ, ad terwiḍ mliḥ, bien. Ad teṭṭfeḍ taqerɛet-nni i s-tuqamen ddwa i yiẓri, les gouttes. Ad s-teččareḍ, ad s-tuqameḍ une goutte i tenzert-ik. Yiwet i sya, tayeḍ i sya. Ma qqimen-d waman-nni daɣ, ma yeqqimen-ak, tzemreḍ ad teslileḍ yis taɣect-ik, xas belɛeṭṭen, maɛlic. Dagi, tikkelt tella ticcert d tazegzawt. Ma tzemreḍ ad teččeḍ ticcert tazegzawt ṣṣbeḥ à jeun, neɣ deg yiḍ ma teṭṭseḍ. Ticcert daɣen telha mliḥ. Akka a Dda Muḥ, dagi xeddem-itt dagi, attan très bien. Akka a Dda Muḥ, tanemmirt-ik, u neǧǧa-k di lehna. Saḥit. السلام عليكم. Tanemmirt. Dda Muḥ. Tanemmirt, tanemmirt Ibrahim. Wagi d premier message i ɣ-d-iceyyeɛ. Ad nsel i le deuxième message, d acu i d-yenna Ibrahim. Ɛlikum a Dda Muḥ, lḥemdullah mi tṣeḥḥaḍ. Dagi, semḥeɣ kan mi d-nsawal ara, ẓẓiya ṭṭfeɣ lxedma, ur nestufa ara. Imi ntabaɛ nsell i tedwilt-inek, nsell-as toujours, nsell-as. Lḥemdullah, mi tettenqas kulli, mi tettenqas cwiya waṭṭan-agi, am ak-d-nniɣ nekkini, contre tuffɣa-agi tteffɣen ɣer berra. Ulac tuffɣa ɣer berra. Win yesɛan ccɣel, ad yeffeɣ ccɣel-is, ad yuɣal s axxam-is. Ma ulac tagi n 3 neɣ 7 ar 7, amek xedmen akk l'Europe, ilha amek xedmen, ḥebsen-ten akk s axxam, ulac tuffɣa. Win yesɛan ccɣel, ad yeffeɣ ccɣel-is. Amɣar n 60 sna, rḥem baba-k, acu ara yexdem i berra, nnig n 60, 70 sna. Yesɛa mmi-s, ad iceggeɛ mmi-s ad d-iqḍu, ad yuɣal s axxam. Imɣaren-agi ẓran ṣṣeḥḥa ulac, acu n ṣṣeḥḥa, acu lḥala, ad tteffɣen ɣer berra, d lekdeb. Ilaq ad ṭṭfen arraw, igerdan imecṭaḥ ad ten-ṭṭfen, imɣaren ad ten-ṭṭfen deg uxxam, ad qqimen deg uxxam, win yesɛan ccɣel ad d-iffeɣ. C'est tout. Akka a Dda Muḥ. Nekkni, tmurt, l'eucalyptus. Eucalyptus, asbuxer s eucalyptus yelha mliḥ. Eucalyptus, llim. Dagi nesɛa nekkni ddwa n Leqbayel. Eucalyptus, llim, ticcert, lebṣel, akk ccɣel-agi akk yelhan. Wagi d vitamine, ur ttṛaǧu ara ddwa neɣ tkun poudre neɣ tkun poison. Akka a Dda Muḥ, tanemmirt-ik, lḥemdullah mi tṣeḥḥaḍ a Dda Muḥ. Ma stufaɣ, ncallah, ad k-d-sawleɣ a Dda Muḥ. Aya, tanemmirt, saḥit. Tanemmirt, tanemmirt Ibrahim, tanemmirt Dihya, tanemmirt-nwen akk i wid d-yekkan. Nniɣ-as kan ad ɛiwdeɣ ad d-fetḥeɣ le Viber, yella yiwen yesli ad aɣ-id-yessiwel, Ad t-neǧǧ ad d-yessiwel, d acu kan, ilaq ad d-yessiwel s vidéo, ad nemsefham mliḥ. Ad nemsefham mliḥ, siwel-d s vidéo, Muḥemmed Waxli syan ad d-yessiwel, ma yebɣa ad d-yini kra, ad as-iniɣ, siwel-d, c'est le moment ad d-tessiwleḍ. A Muḥemmed, fetḥeɣ-d spécialement le Viber, qqleɣ-d sya ad d-tessiwleḍ à peu près waḥed ayennat. Voilà, d Muḥemmed, a Racid. Hop, ɛni d nekk i s-issawlen? Xaṭi, xaṭi. Donc, Muḥemmed yessya ad d-issiwel, apparemment, ur d-iɛawed ara, ben, ad neḥbes kan dakini. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nemlil azekka, ma yebɣa Rebbi, kul ma yella lexbar, ad t-id-nawi. Ad wen-iniɣ, timlilit i uzekka. Ad tbeddleɣ ayen dakini. Ar tufat.